Isabelino Escalante, che, de los pavos de Derqui. Espectacular, amigos, disfrutar este momento fundamentalmente. Y che, vos sabés que te voy a contar algo, disculpe la desprolijidad, lo que pasa es que estamos en vivo, che. La chajá, hacemos un pedacito de un pedacito, y te voy a contar una anécdota. Ahí nomás. Tenía un tío mío que tocaba ese tema, ese nomás sabía. Y tomaba vino blanco, che, aquellos tiempos venía el vino en cajón, botella de litro, de 12, cajón de hierro, que después usábamos nosotros ese cajón de hierro para cazar los tatumulitas, hacíamos las trampas con ese. Y tomaba ese 2, 3 vinos, se requintaba el sombrero, así se acomodaba, y tocaba. Pero esa partecita nomás sabía. Y después de tocar, entraba en compás y todo, pero esa partecita nomás. Y después de eso, no encontraba el final. O sea que los damos, imagínate qué contentos, miraban más o menos cuando veían que iba a tocar mi tío, ya le apuntaban a la que más o menos ya había onda, diría, contemporáneamente hablando, y ya encaraban. Che. Me acuerdo siempre de ese tema, che, qué temazo, Sí, es una... Y poco tocado, che. Sí. Ejecutado, mejor dicho, ¿no? Y sí, pasa que es un estilo especial y requiere cierta práctica, mucho ensayo y mucha dedicación, pero siempre es lindo compartir estas cosas. Y bueno, por eso siempre vengo a tu programa, porque está bueno esa espontaneidad que sale, porque los temas salen en directo, ¿no? Claro. No está hablado, no está planeado. Ni ensayado, ¿no? Pero eso es lo que va a mostrar también lo genuino, por ahí que podemos ser. Pero totalmente, Roger, y en algo que te destaca siempre es ser genuino. En tu caso, te conozco como en el caso de tu viejo, ¿no? Que no debe estar mirando de alguna estrella seguramente, ¿eh? Qué grande, Oscar Escobar. Che, antes que nada, quiero mandar un saludito también, ¿no? Por supuesto, a la gente de Paso la Patria, a la gente de San Cosme, a la gente, a todos. Tenemos tantos amigos que nos siguen y la verdad que me ponen tan contento poder llegar y compartir con ellos. Che, Roger, redes sociales más allá de número de contacto, ¿cómo te podemos ubicar? Y bueno, Roger es Facebook, Instagram, Roger Escobar. Por ahí algunas, como Roger Escobar en YouTube, algunos videos también se van a encontrar. Tengo que actualizar más la página, pero a medida que obtengamos más videos, el fin de semana, hace un par de fines de semana estuvimos en la Peña de la Ciudad, nos habrán visto con Baez. Y bueno, queremos empezar a movernos más. Ya estoy contactando con pisteros y estamos viendo a ver si podemos lograr algo. Y bueno, número de teléfono nuevamente, 3794-6241-45. Ya sabes, sonido incluido, llámeme, llame ya, o ya no llame. Exactamente. Che, antes que nada, estamos llegando a la parte final. Quiero mandar un saludo a toda la gente, a los suscriptores de YouTube, que dentro de poco tenemos algo especial para ellos. Dentro de poquito tenemos videos especiales, vamos a empezar a realizar videos especiales para ellos. Así que muchísimas gracias al amigo de Neuquén, de allá de las cordilleras, nos sigue el hombre, al amigo Sánchez de Santa Fe, maestro, al hombre de Entre Ríos, que el otro día me habló también.
qué maestro, a Esteban de Mar del Plata, tanta gente que a través de YouTube nos siguen y la verdad que estoy agradecido enormemente. Buscamos una metáfora como para autodefinir, pero no la encontramos. ¿Por qué? Porque es un dolor muy profundo que el chamamecero acaba de sufrir, ¿no? Se nos fue Matías Galarza. Y queremos rendirle un pequeño homenaje también a él, a su familia, un maestro, ¿no? Que dejó tanto y se va sin nada, ¿no? Se dejó tanto por nuestro chamamé, hizo tanto. ¿Y cómo no vamos a estar recordándolo en este programa que él ha pasado, que él nos contaba enormes anécdotas y un fiel difusor del auténtico chamamé? Siempre decía él, cuiden más a los chamameceros. Con esas gratas palabras pronunciadas por él, me acuerdo, que hemos realizado un programa, nos vamos a rendir homenaje a él, a su hermana, por supuesto, mi más sentido pésame para todos. Roger, nos estamos yendo. Muchísimas gracias y si Dios quiere, ya saben, Roger Escobar estrenando grupo nuevo y por ahí, si necesitan también un payador, también le agregamos. Ahí. Nos vamos, gente, con este tema musical, por supuesto. Oh, do mayor, ahí va. Nos vamos con el gato moro. Ahí va, zapa. Compra la mesa. Compre otro vino. Si encaja mejor, La acordeonista, Gente, que Dios me lo bendiga a todos y buen fin de semana.